Yuɔrɛ jɛ piny kä ram go̱o̱r ɣöö bi yio̱k ɛ yuɔr piny yio̱k ŋa̱r ɛ ŋot. Kɛn ŋa̱r ni ben kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci rɔ bi luäŋ. Well, yuɔr yio̱k ɛ piny ba cop wä cɔl i̱ ciötdu gua̱a̱ ŋa̱rä kɛ cäŋ ɛ 11. Mi luni ɣöö lɛr ɛ yɛ lär yɛ nɛy diaal ti la member kä waadu. Contribution waadu a wä gua̱a̱dɛ. Kä contribution kɛ nyin ŋa̱rä ji̱n family mɔ mi na̱n i̱. Don't hesitate kä ɣöö bi kuany tɛr pa diɛɛt bi jɛ contact the Secretary of Finance kä waadu community in United States of America. Mi luni ɣöö kuany tɛr pa diɛɛt dhɔr mi la cɔal kɛ Anchorage, Alaska. Ɛ jɛn the Secretary of Finance kä waadu community under the leadership of dhɔr mi la cɔal kɛ Ba̱ny-Ciök Tuut Kuactɔk. Lɛr ɛ yɛ lär yɛn gaat waadu diaal ɛ ɣöö membership dan canɛ jɛ keep on time. Kä contribution du mɔmɔ kɛ kui̱ ŋa̱rä kɛ ɣöö tämɛ ti kɔn kɛ 60 days ahead. Contribution du mi bi jɛ yuɔr piny ɛn tämɛ mɛn dee wä yuɔr piny gua̱a̱ ŋa̱rä a ŋot kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi wä kä Africa, bi wä kä Alaska, bi wä yiëë, bi wä ni kɛ gua̱th ɛn anan ti bi pay wäl ji̱ ŋa̱k ɛn thɔŋɔ. Please. Yuɔr ni kɛ piny kɛ yio̱k rɔ tɔ according to the Secretary of Finance kä waadu community, Mister Kuany Tɛr Pa Diɛɛt. Ɛ ɣän Ci Bɛ Ruan Bol kɛ Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ. See you tomorrow. Thank you for watching Naath International Radio fan, audio, and supporter. A very happy Cäŋ Kuɔth, and thank